cool dudes, fi yw cool dude. Ag eto, dwi di marw a dwi di bod yn rhedeg rownd am ages a dwi di colli progress fi. Eto. Mae o yn anifyr, dwi'n gwybod bod yn cychwyn drosodd bob tro, ond mae hwn yn temple. Wel, teml neu rhywbeth. Ag, beth sy'n digwydd? Mae hwn ddim yn dda. Dwi bob amser yn marw, mae o ddim yn deg. Wel, well, fi fynd yn ôl I tu hyn fi sydd... Dwi'n mwyn gwybod lle mae o'n. Dwi'n gwybod bod o rownd fyna. Rownd fyma. Ag mae o ddim yn fod yn hawdd I ffeindio tu fi yn ôl eto. So dwi'n gorfod trio rhedeg I ffwrdd o'r creepy crawlies. I di fewn. A wedyn trio ffeindio tu fi. Chos be da chi ddim di gweld ydy bod eisiau I goffen a wedyn o'n I eisiau cario ymlaen neud y tŷ. A wedyn ar y grach dod a llafu. So mae hwnna ddim yn dda o gwbl. A dwi'n trio sprintio, dwi'n mynd gallu. Dyna fo. So, be dwi'n wneud? Dwi'n ffeindio tu fi a wedyn dwi'n cario ymlaen. So, hwnna di o, no. Lle mae o? Dwi'n gwybod bod o yn agos. Hei, hwnna di darn nes I just weld, no. Oedd o ddim wrth ymwyl rhew, dwi'n gwybod hynna. So, mynd yna. Ok, edrych ar hwn. So, dwi'n gallu rhedeg. A wedyn dwi'n neidio, a wedyn dwi'n mynd. Hwna'n anifyr. Ok, so. Chwn rhedeg, a wedyn dwi'n neidio, a wedyn dwi'n mynd yn rili cyflym. Yay. Ok. Sut dwi'n... Dyna fo. A wedyn dwi'n rhedeg allan o'r rhedeg. Na dwi ddim. Ok. Lle mae tu fi? Well, house to be. Dwi'n gwybod oedd na just creeper ag zombie, ond... Dwi'n mynd amdan nhw. Oh, mae'n cychwyn mynd yn ddydd. Dwi jyst yn mynd mewn cylch. Dwi jyst yn mynd mewn cylch. Ydw I... Neu, na. Wel. Lle di tu fi? Ok, dwi'n gorfod... Beth sy'n lawr? Phew. O no, dyna fo. Fyna lle dwi'n gallu dod allan. So, dwi di newid sut dwi'n edrych. Yay! So, si newid o achos o'n i'n cael. Ac o'n i isio cael. Wel, oedd yr un o'n i isio, oedd o ddim yna. Wel, fel o'n i ddim yn cael o. Achos fel, da chi'n gorfod talu. Ond dim ots. Mae popeth yn bod yn oce. Wel. Oce. Yay, eisiau neud o. Oce. Oh, yay, eisiau neud o. What? Oh, ma hwnna ddim deg. Ma hwnna ddim yn deg. Sut ydyn nhw ddim yn marw? Dyna fo. Smacio nhw yn y gwyneb, smacio nhw yn y gwyneb, smacio nhw yn y gwyneb. Hwna be dwi'n licio neud. Dim smacio bo. Dwi dan.
Okay. So, beth dwi'n wneud? Ydy, dwi'n trio cael o allan. Oh gosh. Okay, dwi'n wneud hwnna. Okay. Yep. Okay. Oh, dwi wedi cael y wenwyn o. Wel. Wel, dim wenwyn o. Dwi eisiau bwyd. Fel, bwyd. Dwi eisiau lot o fwyd. Neu fyddai'n... Dwi just nawr fynd fewn cilch. Mae hwnna ddim yn dig. Come on. Mae hwnna ddim yn dig. Dwi ddim yn gallu sbwintio. Dwi'n yn gallu hedig yn gyflym. Cymraeg iawn. Yeah. Mae'n y boen. Oen. Oh my gosh. Aman iawn. Dun. Aman iawn. Dun. Sorry. Okay. Pwmpenni. Mae hynna'n... mae hynna'n really anodd i ffeindio. A wedyn, os dwi'n cael... byddai'n gallu cael snow golems, ond mae hwn yn anodd. Ach hwn. Batman! Da. Sorry. Oh my gosh, mae'n eich weird. A wedyn dwi'n ffeindio allan bod dwi'n recordio. Okay. Dwi'n gorfod cael y pwmpenni. Ydw i'n gallu torri nhw? Ydw i'n gallu bwyta nhw? Dwi'n gallu neud... Okay. Dwi'n angen siwgr a wy. Ond... Fel... Okay. Dwi am neud... Dwi'n trio neud... Ffrindi fi. Gynna i'n barod ffrindio. Bych ddim yn cael deud. Gynna ffrindio. Ag... So... Dwi'n trio cael ffrind. Ag dwi'n gwybod beth dwi'n am enw fo. Dwi'n am enw fo yn rhywbeth ffynnu. Okay. Fel... Dwi'n gwybod. Dwi'n galw fo'n tân. Achos ys da chi'n cael fo'n tân yn... Yeah. Wel, anyway. Okay. So, mae'n bach yn hawdd i wneud o, ond cyntaf dwi angen bwyd. Dwi am farw os dwi'n mynd cael bwyd. Bwytwch eich bwyd, plantos. Waw, sy'n neud... Wel, dwi wedi gwneud 2 beth ar un peth. Fewn. Ar un peth. 2 episodes in a row. Forget it. Ac os dwi'n gweld TV, wedyn, na fynd yn fo. Yeah. Dwi yn cysau gwrachod. Mae'n anodd i cael gwrachod i weld chi. Ond, wrth gwrs, hefo fi, maen nhw'n gweld fi, a wedyn dwi'n cael fy lladd. Okay. Oes na unrhyw beth yna? Na. Mae'n y boi yn y tîn. Dwi'n cael deud hwnna, right? Dwi'n cael deud tîn. Dwi'n, right? Come on. Hopefully bod dwi'n. Dwi'n sorry eisiau dweud tîn. Tîn ydi penol. Yay, bwyd! Yn offi bwyd. Mae bwyd mor dda i chi. Ia, a wedyn dwi'n ffeindio allan bod dwi'n recordio. Ia. Dwi angen bwyd. Paidiwch a boddi eich... Lle mae o? Okay. Lladd. Okay, so. Lladd o. Dyna. Phew, dwi really angen bwyd. Bwyta. Okay, dyna fo. Ei, dwi hwn yn gallu rhedeg. Ond dwi angen cael... Wel, dwi angen cael... calonnau fi fyny. Yay! By the way, os da chi'n gofyn wrtho fi, pa
pa equipment dwi'n defnyddio. Dwi'n defnyddio o'na multimedia speakerphone, well, mic thingy. A wedyn dwi'n defnyddio capture card HD, 60 frames per second. A dwi'n meddwl hwnna di o. Wel, hwnna bod dwi'n darllen ar program dwi'n defnyddio i editio. Wel, dim fi sy'n editio, ond fel, ia. So, cyntaf dwi'n gorfod wneud... Dwi'n gorfod wneud pren. A wedyn, dwi'n gallu wneud un hyn. A wedyn, dwi'n plopio fe lawr. A wedyn, dwi'n wneud un hyn. A wedyn, voila, rwan, dwi'n gallu pigo fyny. Snowballs. Okay, dyna fo. Wel, peli eira. Dyna fo, Cymraeg. A mae'n iawn. Dwn, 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 dwn. A mae'n iawn. Dwn, dwn, dwn. Sorry. Dwi'n sorry bod dwi'n canu lot, ond just fel... Ti'n gorfod deud rhywbeth? Neu, mae pobl yn meddwl bod ti'n boring. Beth ti, yr unig reswm bod chi'n gwylio hwn ydy unai bod chi'n mam a dad, hello mam a dad, neu da chi'n ffrind o fi, neu da chi just i stymblo fyma. So, helo person yma, da chi yn cool dude, okay? Neu cool dynes. Dibynnu, dwi'n gwybod. Dwi'n gwybod pam bod y peliera yn stacio fewn 16. Just, dwi'n ffeindio fo'n weird. Dwi'n ffeindio fo'n weird, guys! A mae'n iawn. A mae'n iawn. Okay. Lle mae o? A fysa ddim yn armor, fysa ddim yn bwyd, fysa ddim tools and weapons, fysa ddim instructions, and decorations. Mae'n cool. Fireworks star. Mae'n weird. Dwi ddim am wneud hwn rwan. Sut dwi'n wneud eira? What? Fysa fo'n... Na, mae hwnna'n... Oce, mae hwn pyn bach yn... weird. Mae'n cool. What? Hwn di'r update. Ni ddim yn gwybod o'n efo'r update. Diolch. Oce. Lle y heck yw eira? Dwi'n yn gweld... Dwi'n yn gweld dim byd. Dwi'n sorry, dwi'n wastio amser fi fyma. Sut dwi'n neud eira? Sut ydw i'n neud eira? Sut ydw i'n neud eira? Oh gosh, just dwi'n wastio nhw. Okay. Ys fo'n bwyd? Na, ys fo ddim yn bwyd. Ys fo ddim yn hwn. Mw'n hyn. Mw'n yn tedious. Dwi'n sorry bod dwi'n siarad Wenglish ond... Okay. Na, dwi'm yn gweld yn byd.
Dwi'n teimlo'n really drwg bod dwi'n wasti gyda amser chi ar y fideo. Just skipio ymlaen tan bod dwi wedi actually ffeindio lle mae Eira. Achos mae hwn yn cymryd amser. Hwn yn cymryd amser. Waw, dwi really ddim yn gwybod lle mae Eira. Oh my gosh, mae'n barod yn nos. Dwi wedi bod yn wasti gyda amser fi, jyst yn trio ffeindio Eira. Oes na hyn oed Eira? Mae na Eira ar un PS, na. Mae na Eira ar un Pocket Edition. Sut yn y byd? Ydw i'n gallu gwneud rhywbeth am yma? Oh, what? Oh my gosh! Okay, hwn beth dwi am wneud. Okay? Da chi ddim yn cael... Okay? Dwi am mynd I exit game. Ag wedyn dwi am mynd ar... Wedyn dwi am mynd ar creative. Dwi am wneud y texture pack hefyd. Os dwi eisiau newid o i'r un yna. Chos dwi'n licio fo. What? Phew. Mae'n cool. Okay. Dyna fo. Okay, dyna fo. Okay. So. Lle mae o? Dwi'n checio tŷ. Dwi'n checio am tŷ fi. Okay. So, be dwi'n gorfod wneud ydy checio allan am un sydd hefo pyn bach o pren ar y top. Wel, mae fod yn anodd iawn I ffeindio fo. Ydy o'n nôl yn fyna? Okay, alla dwi am newid y texture pack yn ôl achos mae o di rhoi fi off. Ond mae really di rhoi fi off. Okay. Oh, mae hwn yn annoying. Okay, so... Dwi'n trio wneud tŷ wrth ymwyl lle dwi'n sbonio. So dwi'n sbonio rhyw yma. So dwi'n wneud tŷ na yn ei alwch. Dwi'n cychwyn am fyma achos mae pethau ddim yn dig. Ag wow, dwi'n really licio hwn. Ond dwi ddim yn cadw fo achos mae'n rhoi fi off yn bach. Am cael o birch achos dwi'n licio birch. Okay, so dwi'n wneud o bach yn syml fel fysa i'n wneud o. Ond dyna fo, dwi'n yn gwybod os mae o fel yn odrif neu ddim, dwi'n yn gwybod. Ond torri fo yn fyna. Ag popio fyna. Dyna fo. Ag
So dwi'n popio... Dwi'n torri dim... Nid o, oce. So, dwi'n mynd yn ôl i hwn ag... ag wedyn, dyna diwedd o episode 4. Ta-ta, cool dudes!